Kadokave aphan sitame adap keme, ning thelo nanglitum kadokave sitame senlang. Nelitum nat ke non ke kebit chenglok, mate arve kejanglok, nanglitum nat si koson lo ne. Labangso chiklo mate Chiti Paipai achiklo abit cheng lo theng kiri karlanji aphan atovar avepin, nahok ta kachelengji aphan upai avepin, la-anchot kali hem pen hong dak an sitame kachehelatji aphan atovar ave mate becheng pen ajok, arve kejangpik pen ajok chehelat apor ave pu ason son ta do. Laso apor ahut pulo tangte ketok, keset, ketun, kedang atum arloso atum abangke, arloso mar atum jasemet ketun kedang asai keklembom atum abangke aning asiksak thektik lo. Lasi labangso apor ahut abangke ilitum Karbi asar ta chepalam thekthedetlo. Chiti Paipai achiklo arloso kehai achiklo abinong et abangke Chiti Paipai achiklo dele arloso mar atum ta kehai kali. Aning siksak lo pulo tangte becheng biri ke ilitum kadokave pinsomar atum tame ning siksakdet apotsi Chiti Paipai achiklo dele arloso kehai kali. Kaprek apor kaprek abecheng jongsi dolo pulote halabangso tame ketun kedang ketok keset lapen ke kiri karlan lo theng kedamdet atum abangke aning siksak veklo. Pini arloso nephan abangke ante dome thakme.